Millet telekanalında haberler, studiyada Elmaz Ablakimova. Selâm aleykum ve şimdiki daqiqağa böyle malümat. Qırım sakinlerine kovid 19 hastalığından Sputnik V qullanuvınen aşılamalar yapıluvı kelecek seneniñ yanvar ayında başlanacaq. Bundan ğayrı, yarımadada epidemiyağa qarşı talaplar munitsipal seviyede nezaret etilecek. Bu aqta Sergey Aksönov koronavirus infektsiyası darqaluvınıñ ögüni aluv meseleleri boyunca operativ ştabnıñ toplaşuvında haber etti. Как только у нас там какие-то квоты будут определены по Республике Крым, значит, мы определяемся, что в первую очередь мы э, вакцинируем специалистов, которые на передовой работают, это медицинские работники, Роспотребнадзор, педагоги, следующая категория, то есть в данном случае вот идем, э, ну, технические службы, то есть все без исключения, кто работает в первую очередь с ковидными, имеет риск заражения. Значит, надо прямо категории составить людей и, соответственно, обеспечить, то есть в первую очередь им возможность привиться. Дальше уже это будет массовая вакцинация, посмотрим опять, какие объемы вакцин получим мы, ну, я думаю, что это будет все в январе месяце, скорее всего, не раньше, так или иначе, но подготовительную работу всю ведем сейчас, коллеги. Soñki sutka devamında 298 kişi koronavirustan tedaviylendi. Kovid infektsiyası da 233 adamda tasdıqlandı. Umumen pandemiya başlağandan berli Qırımda 15 binden ziyade, yani 15 819 koronavirus hastası belgilendi. Sağlıq saqlav vezirligi bergen malümatqa köre, bir sutkada 6 adam vefat etti. Umumen pandemiya devrinde regionda 299 kişi hastalanıp ölümden qurtarılıp olamadı. 11 907 adam tedaviylendi. Epidemiyağa qarşı tedbirler keçirilüvi devam ete. Sergey Aksönov cemaat toplanğan yerlerde bulunğan vaqıt mıtlaqa maskalar taqmağa ve 2 metrlik mesafe qaldırmağa talap ete. На тот момент, когда все соблюдали дисциплину, мы одно время, вот где-то недели две назад, видели, что массово все носили практически маски. Могу сказать, что вот по наблюдениям моих коллег и моим личным, то есть как бы такая дисциплина ослабла. Но в данном случае это в минус 7. Я прошу вас еще раз, то есть в данном случае масочный режим, как обязательный, действует по всей стране, введен в действие решением федеральных органов власти. Aqmescitte koronavirusnen küreşken ekimlerni olarnıñ emegi ve mesüliyetnen becerilgen işleri içün tantanalı şekilde taqdirlediler. Şeer memuriyetinde ekimlerni ve emşirelerni Qırım Cumhuriyet Devlet Şurası Prezidiumınıñ fahriy yarlıqlarınen, teşekkürnamelernen ve qıymetli bahşışlarnen mukâfatladılar. Сегодня мы подготовили более 1300 наград. Вы сегодня представляете ваши трудовые коллективы. Твердая позиция Государственного совета была на том, чтобы награждения проходили в торжественных и в публичной обстановке. То есть мы считаем, что такая вот атмосфера чествования вас, медицинских работников, она, наверное, поддержит вас немного в эту непростую минуту, сегодня, когда мы находимся, по сути, на войне. Qırım paytahtında mektepten evel bala müessiseleriniñ qurucılığı aman-aman 100 fayızğa yekünlendi. Bir yıl evelsi demografiya adlı milliy leyha çerçivesinde başlanğan işler soñuna keleyata. Soñki basamaq nasıl keçe, bala bağçalarınıñ açıluvını qaç küçük qırımlı bekley, bu aqta bizim levhamız. Bu Золотой ключик adlı bala bağçasını işler endi bu ay devamında tapşırmağa niyetleneler. Mektepten evelki müessise keçken seneniñ dekabr ayında başlanğan edi. Gruppalar oquv, oyun ve yuqu zonalarına bölüngen. Bundan da ğayrı binada lift olması nazarda tutula. Birinci qatta yasli ve kenciler gruppası olacaq. Ekinci qatta büyükçe balalar. Para ayırıluvında keç qaluv pandemiya sebebinden hadimler yetişmemezligi bu meseleler çezildi. Qurucı şirket leyhanı belgilengen müddette yekünlenmege söz bereler. Все детские садики, которые мы сегодня объехали, находятся в одинаковой степени готовности. Мы оцениваем в 97%. 10 декабря мы завершаем полностью все строительно-монтажные работы уже с клинингом. И с 10 по 15 декабря везде заходим в государственный строительный надзор на итоговую проверку. Нет никаких сомнений, что эти садики в этом году мы введем в эксплуатацию. Üç obyekt tiklenilüvine 600 million ruble ayırılğan edi. Vladimir Gromov obyektte yeşil ösümlikler saçıluvınen oğraşa. Bala bağçasınıñ etrafında yeşil zona olacaq. Ну, занимаемся посадкой растений. То есть то, что вы видите, вот это все мы садим. Ну, разные липы, вот можжевельники, вот эти растения. Что скажут, то и садим. Endi yılnıñ soñunace Qırımnıñ bala bağçalarına umumen alğanda nevbetler yaqın 1000ge eksilecek. Naciye Isayeva, Edem Sadikov, Dmitriy Nizavoy, Millet içün. Saqta temizlev inşaatlar quruluvı yañı basamaqqa çıqtı. Endi territoriyanı abadanlaştırıp başladılar ve işlerni sınav şekilinde başlamağa. Azırlanalar. Şimdi obyekt aman-aman 90 fayızğa azır. Yañı temizlev inşaatlarınıñ qurucılığı nasıl devam etkeni aqqında Sabina Deniyevanıñ levhası. 40-qa yaqın işçi, ekskavator, katok ve samosval maşinaları çalışa. Saqta unikal tehnologiya boyunca temizlev inşaatlar qurula. Во-первых, они компактные. Во-вторых, аэротенки предусмотрены так, чтобы у них нет промежуточных отстойников. Промежуточные отстойники заменяют вакуумные башни. Rezervuarlarnıñ böyle sisteması meydanlıqnı iqtisat ete ve atta stantsiya yanında mesken evler qurmağa imkân bere. Endi beş inşaat azır. Olar bir sutkada aqıp kelgen 25 biñ kubometr suvnı temizley bile. Mında şeer kanalizatsion suvları bir qaç temizlev basamaqtan keçecek. Это сооружение является уникальным, потому что здесь, по сути, объединены аэротенк и вторичный отстойник. В обычной схеме это два сооружения. И плюс еще оно является, как вы видите, закрытым. Yaramay qoqular ventilâtsiya vastasınen yoq etile. Obyekt aman-aman azır. Tek işlerni sınav şekilinde işni başlamağa qaldı. Qurucılıq federal maqsatlı programma boyunca alıp barıla. Yañı temizlev inşaatlar quruluvı 4 yıl evelsi başlandı. Amma birinci tış hızmetçi işlerni baş etamadı. Endi işlerni diger tış hızmetçi teşkilât ğayrıdan başladı. Bücet 1 milliard 600 million rubleni teşkil ete. Endi şimdiden territoriyanı abadanlaştırılıp başladılar. Ventilâtsion işler keçirile. Misal olaraq, esas nasos stantsiya azır. Bu yerde aqıp kelgen suvlarnıñ mehanik temizlenüvi keçecek. Уникальная часть еще в том, что здесь система автоматики, 90% работ будет выполнять машины. Это по подключению, по отключению, по регулировке, все это автоматически. Şimdiki vaqıtta obyekt 90 fayızğa azır. Qurucılıqnı kelecek seneniñ iyün ayında yekünlemege ve ekspluatatsiyağa tapşırmağa planlaştıralar. Sabina Diniyeva, Dmitriy Nizavoy, Millet içün, Saq şeeri. Qırımda polis hadimleri evelden çekip alınğan narkotik ve psihotrop maddeleriniñ büyük qısmını yoq ettiler. Çoq vaqıt devamında kamerada 406 paket, 389 çuval ve 20 qutu toplandı. Olar yük arabasınıñ kuzovında yüklenilip alıp ketirildi. Anda uquq qorçalayıcılarnıñ olarnı yaqtılar. Мероприятия по уничтожению вещественных доказательств проводятся по мере поступления судебных решений по тому или иному делу в сфере незаконного оборота наркотиков. До окончательного решения суда вещественные доказательства находятся в централизованной камере хранения, куда их присылают со всей территории республики. Tükânğa barğan vaqıt endi em de semetdeşlerge yardım etmek mümkün Aqmescitte kene de eyilik arabaçıqları dep adlandırılğan aktsiya açıldı. Çoqusı ticariy noqtalarda sepetler yerleştirildiler. Anda mahsulat qaldırmaq mümkün. Bizim televizion taqımımız da hayriye aktsiyasına qoşuldı. Göñüllik işnen de uzaqqa ketmeyip oğraşmaq mümkün. Tükânğa kirgeninen mana böyle sepet tura. Onıñ içine paylaşıp olğan aşlıqnı qoya bilesiz. Onıñ içün malnı satıp alasız ve göñüllik sepetine qoyasız. Koronavirus hastalığı göñüllilerni kene de yardımğa çağırdı. Tap baarde başlağan aktsiya alâ da aktual. Semetdeşlerge qol tutmaq çaresini Umumrusiye halq frontı taptı. Общероссийский народный фронт сотрудничает с общественными организациями, которые специализируются на помощи людям. Именно они помогают нам в формировании этих списков. Помимо этого, если люди обращаются напрямую к нам в горячую линию, мы проверяем необходимость помощи конкретно этим людям. Eyilik arabaçıqları Aqmescitniñ 13 supermarket tükânlarında açıldı. Anda kürpe, makaron, konserva, çay, şeker, un, yani çoq tura bilecek aşayt mahsulatlarını satın almağa ve qaldırmağa mümkün. Спрашивают, что у нас, ну, для чего стоит. Конечно, объясняем, что у нас вот проходит такая благотворительная акция «Тележка добра». Ну, оставляют многие, между прочим. Вы знаете, даже люди пожилого возраста и те, кто как бы есть возможность, ложат туда. Bundan soñ işke göñülliler qoşula. Olar aşayt mahsulat torbalarını toplaylar ve muhtaclarğa yetkizeler. Böyle torbalarnı göñülliler çoq balalı ya da keliri az olğan qorantalarğa em de qart adamlarğa darqatalar. Teşkilâtçılar er şeyni nezaret eteler. Mahsulat yardımı kerçekten de yardımğa muhtac olğanlarğa yetip kelmek kerek. Olardan birisi Viktor Sidorenko, ekinci gruppa saqatı bir özü yaşay. Böyle yardım oña artqaç olmaz, em de saqatlar künü arfesinde. И я как не позвоню им всегда, если что-то мне вот надо из продуктов там или из лекарств. Никогда не было ни отказа, ничего. Всегда приезжали, привозят. И вот сейчас привезли, дай бог им здоровья. Kovidniñ birinci dalğası devamında Umum Rusiye halq frontı teşkilâtı em de qalmağa mecbur olğanlarğa yardım ettiler. Göñülliler tükânlarğa, ilâchanelerge barıp, kerekli er şeyni satıp ala ve adamlarğa yetkize ediler, çünki beraberlikte er bir belânı yeñmek mümkün. Naciye İsayeva, Arsen Fukala, Millet içün. Aqmescitte dekabrniñ yigirmisinece 19 yañı oyun meydanı peyda olacaq. Olarnıñ çoqusında endi azırlıq işler becerildi, bordürler yerleştirildi ve beton qoyuldı. Bu işlerge şeer akimiyeti 25 million ruble ayırdı. İşlerniñ keyfiyetine mühbirlerimiz qıymet kestiler. Anna Litvinenko eki yaşlı oğlu Andreynen er saba bala meydanına kele. Oğlançıq bir yerde oturmay, onı közden çıqarmaqnıñ çaresi yoq, dey qadın. Onıñ içün balanıñ havfsızlığı ana içün birinci yerde tura. Сейчас, например, я вот наблюдала то, что детки вот катаются, прыгают, бегают. Сейчас в данный момент, ну, можно, можно что-то сломать. Вот, это намного лучше, когда есть резиновое покрытие. И я не, и я не волнуюсь, то, что у меня вот ребенок может упасть, что-то повредить. Endi analar raat ola bileler, bu seneniñ oktâbr ayında territoriya abadanlaştırıluvı boyunca işler becerilüvi aqta añlaşma tizildi. Bu bala oyun meydanlarında bağlı işlerdir. Böyle renkli bala meydanlarını Aqmescitniñ episi rayonlarında tilecekler. Bir sıra adreslerde endi temel yaratıldı, episi azırlıq işler becerildi, bordürler yerleştirildi ve beton qoyuldı. Основные элементы, которые составляют каждую площадку, это обязательное наличие городка, качели, карусель, качалки несколько видов и резиновое покрытие бесшовное. Umumen 19 yañı meydan yerleştirilecek. Kontraktnıñ umumiy fiyatı 25 million rubleni teşkil ete. Все 19 площадок уже приступили к работам, заключен муниципальный контракт. Все площадки будут э, обеспечены требованиям санитарным, качеству для жизни и здоровья детей. İşlerni dekabrniñ yigirmisinece yekünlemege niyetleneler. Güzel Mambetova, Sevilâ Memetova, Maksim Golubev, Millet içün. Qurman rayonında yañı feldşer-ebanay noqtalar peyda oldı. Bu devlet sağlıq saqlav müessiseleriniñ modernizatsiyası adlı federal maqsatlı programma çerçivesinde yapılğan iş. Kelecek sene köylerniñ sakinleri yañartılğan tibbiy müessiselerde hızmet ala bilecekler. Bu mevzunıñ devamı Güzel Mambetovanıñ levhasında. Svetlana Melnikova Novoalekseyevka köyünde FAP noqtasınıñ müdiri. O, hastanı tar odada qabul ete. 15 yıl devamında budka eskirdi. Endi mında hastalarnı tedaviylemek oñaytsız kele. Yañı tibbiy noqta pek kerek olğanını em hastalar, em de tibbiy hadimler qayd ete ediler. Niayet, eski feldşer-ebanay punktı yerine yañı modul FAP tiklenildi. Очень тесно, две комнаты всего. Тут у нас и процедурный, и гинекология, и детство, все в одном месте, и полы уже не выдерживают. Э, ждем, конечно, все очень ждут, люди каждый день спрашивают, когда мы уже будем в новый ФАП переезжать. Yañı FAPta şimdilik tek tegiz divarlar ve boş kabinetlerni körmek mümkün. Amma kelecek seneniñ mayıs ayında mında zemaneviy donatma ve eñ esası mütehassıslar peyda olacaqlar. 700 adam yaşağan köy içün bu qurtarıluv ve büyük iştir. Binanı ağımdaki sene sentâbr ayında qurdılar. Kelecek seneniñ ortalarında ekspluatatsiyağa kirsetmege niyetleneler. Весной они уже приедут, будут заниматься благоустройством, проводить внутренние работы, завозить оборудование, делать ограждения, устанавливать освещение, видеонаблюдение, канализацию и в общей сложности закончат работы по благоустройству. Isınuv elektrikanen temin etile, pencereler plastikten, er şey yañı standartlar boyunca. Yañı FAPta protseduralar kabineti ve baquv odası, bundan ğayrı aphane ve yardımcı odalar olacaq. Bina köyniñ ortasında yerleşe. Qurman rayonında ağımdaki sene devlet sağlıq saqlav müessiseleriniñ modernizatsiyası adlı federal maqsatlı programma çerçivesinde 9 feldşer-ebanay noqtası tiklenildi. Yılnıñ soñunace daa eki FAP ve üç ambulatoriya qurmağa niyetleneler. Güzel Mambetova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün, Qurman rayonı. Biz vatandaşlarımız aqqında levhalar tsiklini devam etemiz. Ecatları ekimler olğan kişi, mesüliyetli mütehassıs ve keñ yürekli insan. Bu afta bizim qaramanımız infektsionist ekim Şaban Memişev. Yengil olmağan ve havflı iş aqqında mühbirlerimizniñ levhası. Yuqusız geceler, gece nevbetçiligi ve daima bir oba kâğıt. Saba bir filcan qave ve iş künü başlana. Birinci baqıştan soñsuz qalabalıq hastalarnı qayğıruvğa çevirile. Böyle iş neticesinde hastalarnıñ canları qurtarıla. Tibbiy müessiselerde doquz yıllıq iş, büyük tecribe ve zenaatdaşlarınıñ ürmeti. Postupil я в Крымский государственный медицинский университет в 2002 году, окончил его в 2008 году, после чего проходил интернатуру по специальности инфекционные болезни на базе того же медицинского университета. Oquvdan soñ Şaban Memişev bir qaç vaqıt verem, yani tüberkülöz hastalığına qarşı dispanserde çalıştı. Soñra üç yıl evelsi yedinci şeer hastahanesine keçti ve infektsionist ekim olaraq çalışıp başladı. Bundan çoq vaqıt keçmezden birinci sanlı infektsion bölükte nevbetçilik etip başladı. İlk sefer koronavirus infektsiyasına anda rastkeldi. Birinci hastalar, birinci oqursızlıqlar ve ğalebeler. Поступают больные вообще у нас в красную зону, имеет, каждая палата имеет отдельный вход в палату, так называемая шлюзовая система. Больной поступает, у него осуществляется забор анализов, в том числе ПЦР на ковид берется. Bundan soñ ekimler kerekli ilâclarnı yazalar. Belli bir vaqıt keçken soñ hasta analizlerini tekrar tapşıra. Eger netice menfiy olsa, o, daa bir qaç kün hastahanede buluna ve bundan soñ onı temiz zonağa keçireler. Где они проходят уже долечивание, досдают необходимые клинические анализы и готовятся к выписке. Kovid hastalarını tedaviylenmek içün reglament bar, amma ekim er vaqıt yahşı söznen hastanıñ göñlüni ala bile. Umumen infektsion bölükte 30 yer bar, tıbbiy yardımnı 40 hadim köstereler. Bundan ğayrı, yaqında bölükte kapital tamirat keçirildi, mebel deñiştirildi ve kerekli donatma satın alındı. Каждая палата у нас снабжена кислородом, и если необходима кислородная поддержка, больному предоставляется данная возможность. Есть вот точка выхода кислорода, он поступает с баллонов кислородных, есть аппарат Боброва. Он подключается к системе. Sistema sade, kislorod noqtasına qoşula, suv toldurıla ve kerekli qadar litr suv ayırıla. Apparatnıñ esas maqsadı, aqcigerlerniñ içindeki boşluqtan avanı ya da şingenlikni yoq etmektir. В каких ситуациях необходим, вот, необходима подача кислорода? Расскажите. Ну, при одышке, при сатурации низкой у больных. В зависимости от этого подается уже необходимый объем больному и по длительности, по времени. Если больной готовится к выписке, но у него сохраняется низкая сатурация, уже даем поменьше по времени, чтобы самостоятельно учился дышать уже. Şaban Memişevniñ ecdatları da ekimler. Sançı, tapçılav ve birinci tibbiy yardım oña erte balalıqtan yahşı tanış. Anası, tatası ve tuvğan tizesi, tibbiyciler. Onıñ içün Şaban zenaat saylavı üzerinde çoq tüşünip oturmadı. Я понимаю, что если бы его не было, то все, то не, не было бы никого. Ибо иногда он работает на две ставки. А чтобы вы понимали, это не то, что день через день. Это день, полдня, 8 часов отдохнул и опять вышел. То есть он работает как, как проклятый. Но работает. Молодец. Qattı irade küçü, öz işine sadıqlıq ve olduqça çoq adamğa yardım etmek, olduqça çoq hastanı qurtarmaq istegi. Doktor Memişev sıq vaqıtları bir-biri artından eki smena çalışa. Как бы тяжело на данный момент времени всем медикам Крыма не было, но я думаю, что терпение и труд все как бы перетрут. Необходимо время для того, чтобы ситуация стабилизировалась. И я думаю, в ближайшем времени мы вернемся уже к нормальной жизни, как это все было до пандемии. Bugün ekim kene de bir kimseniñ canını qurtaracaq. O, bu aqta bile ve iç de şübelenmeyip, qızıl sızıqnı atlap keçmek içün eminliknen adım basa. Er kün ölümge qarşı küreş. Sabina Deniyeva, Sevilya Memetova, Asan İbragimov, Millet içün. Şimdiki daqqağa bu haberlerniñ episi edi. Kelecek yayınımıznı qaçırmañız.